бахьанаш лерина ду шайн хьомечу Аминин, ненин гара иштта ненан вежаршкара. Тахана даггара дог хьостуш, декъалъян луур дара тхан жима Амин. АллахӀ Дала декъалйойла хьо йинчу денца. Дала дукха а яхийла хьо тхуна могуш-маьрша, ирс-аьтто болуш. Тахана 8 шо а кхаьчча, кхиъна ели хьо, тхан хаза езарг. Дуьнен чу хьо ялар ма боккха а хиллера хьан ненахошна массарна. Хьо тхуна мел хьоме ю, хьо тхуна мел чӀогӀа еза хьуна хиъча. Къегина хета мел догӀу де, хьо тхуна гуш. Хьоме Амин, массара ма чӀогӀа хьоьстуш лелайора хьо. Хьан ненан Ӏарбин ма чӀогӀа хьоме яра хьо, ма чӀогӀа дукха езара цунна хьо. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь яккхийла йолу хан могуш йолуш йоккхуьйтийла хьоьга. Хьайн нанна ирсан яхийла хьо. Туьйранах тера хуьлийла хьан дерриг а дахар. Ирсе хуьлийла хьо, декъала хуьлийла хьо, тхан хьомениг.